Pemirsa, bagi Anda yang tengah berlibur dan akan melintas di jalur Pantura Semarang Surabaya, tak ada salahnya untuk singgah di Pantai Karangjahe Rembang, Jawa Tengah. Ya, selain menikmati keindahan pantai, warga juga bisa menjajal kendaraan ATV yang banyak disewakan di sepanjang pantai. Bermain all-terrain vehicle atau ATV memberikan suasana berbeda bagi wisatawan di Pantai Karangjahe Rembang, Jawa Tengah. Tak hanya anak-anak dan remaja, banyak ibu-ibu yang tak mau kalah ingin menjajal motor roda 4 ini. Bahkan beberapa wisatawan melakukan swapotret alias selfie di atas ATV. Ya, kan kita libur 3 hari, jadi dari Subuh kita menghabiskan waktu aja di Rembang. Banyaknya pengunjung saat liburan membawa berkah bagi pemilik ATV. Dengan mengenakan sewa Rp20.000 untuk 15 menit, pemilik ATV meraup pendapatan hingga Rp600.000 atau 3 kali lipat dari biasanya. Hari biasa itu sepi banget, tapi untuk hari libur kayak gini peningkatnya sampai 90% sampai 100%. Pantai Karangjahe memang menjadi salah satu lokasi favorit di kawasan Rembang. Keindahan pohon cemara laut yang berderet membuat teduh suasana pantai ini. Dari Rembang, Jawa Tengah, Musyafa, MNC Media melaporkan.